ลืมเปลี่ยนedit ก่อนขอedit ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับลืมเปลี่ยนชื่อคลิปลืมเปลี่ยนหน้าจอด้วยเรียบร้อยแล้วก็โอเคเซตติ้งแป๊บหนึ่งกดผิดแป๊บนึงนะได้ละไปเราไปหาแจ็คเดากันดีกว่าLevioso. Revelio. Second.ถ้าจำไม่ผิดเมื่อตอนครั้งนานมาแล้วเคยเล่นเกมไม่ชื่ออะไรวะในโรบอกมันซีโร่อะไรสักอย่างแต่ว่ามันจะมีคล้ายๆแบบนี้เลยใช่ไหมวะมันเป็นเกมลงดันแต่ว่าจำเขาเมาส์ได้จากอันนั้นที่มันเป็นเหมือนสัตว์ที่เอาไว้ขี่เดี๋ยวผมไปเล่นอีกเกมหนึ่งในโลกว่าเชื่อว่ามีให้ตีของอะไรสักอย่างหนึ่งแต่กลัวขายวิญญาณให้มันเพราะไม่รู้ทำไมแต่ว่าเขาว่ากันเห็นมันขึ้นในฟีดบ่อยก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนเล่นเยอะแต่แอบแวะไปดูทางที่ดีคือทางตรงฮะ Oh, here's a pleasant surprise. Someone messing about? You've nowhere to hide now! Confringo! Levioso. You having the knack? Levioso. Accio. Enough dumb beasts for everyone. When the clouds are dark, it seems we may have an intruder in our midst. Protego. Expelliarmus.
Levioso! Expelliarmus! Levioso! Expelliarmus! Expelliarmus! Levioso! Am I supposed to be an admirable trick? Rally the hind strength and you can't go wrong. Potato! You'll have to fight eventually. Accio! Levioso! Expelliarmus! Lumos! Ooh, อยู่ก็ได้ไฟท์แบบงงๆเดี๋ยวอยู่นะโอเคเราก็ไปทำเพลงต่ออีก2คนไม่น่าเห็นเราHere I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Nothing to do now but keep going. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. น่ากลัวเล็กทำมันล่วงได้ไหมเนี่ย Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Revelio. There it is. Just as Jackdaw described. Intramuros. ทำที่แจ็คเดาเสียชีวิตฮะ Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Expelliarmus. Levioso. Accio. Someone been taken out last week! Stop it! Levioso. No risk those loyalists will report back to Ranrock now.
Let's see where Jackdaw has led เพิ่ง me. รู้ว่าการไล่ไม้ไปมาก็สนุกเหมือนกันนะฮะเฟี้ยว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  I wonder how big this place is. Accio! นี่คืออะไรวะ These rooms must have something to do with opening this door. Impressive. That must be where all this leads. เฟี้ยวอยู่ Someone didn't want casual visitors down here. โอเคนั่นนะถ้าอย่างนี้เราต้องใช้ไฟในการเผายางแมงมุมแล้วลอยน่าจะได้ใช้ไหมไม่น่าเราพังตัวดีกว่า Incendio. I wonder if any of my spells will help me through this. เห็นหนอหนู Incendio. ไม่มีพลังสู้แป๊บนึงพี่เปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนได้อยู่หายตัวไม่ได้ก็เอาลอยมา Expelliarmus. Levioso. Accio. Potato. Expelliarmus. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Protego. Expelliarmus. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Remarkable. มาต่อจากที่แล้วอีกทีนึงต้องใช้ลิเป้โหลไหมเนี่ยลิเป้โหลจะช่วยได้นี่มาจากไหนวะเนี่ยนี่เป็นอะไร Revelio. ลองซ่อนนะเผื่อซ่อนได้ขึ้นไปได้นะอะไรไม่ขึ้นแล้วกัน It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. ไอชิบหาย
อย่าบอกเราเริ่มใหม่หมดเนี่ยไม่เอานะแค่ต้องเปิดประตูพอนะโอเค It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. ต้องมานี่ก่อนปะเช็คก่อน That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. โอ้เกือบ Incendio. Accio. Expelliarmus. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Protego. Expelliarmus. Levioso. Cursed fiends. Incendio. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Accio.เกมพัซเซิลเล็กๆนะฮะก็หนึบเลยรอบไปเอามาอย่างวะเอาแล้วแหละเนาะไปกันต่อดูว่าเอ๊ะใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางชิบหายแล้วกระโดดข้ามไปวะไม่ใช่มัวไปหมดเลยทีนี้กู Accio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? สวยอยู่อ่ะทีนี้เราไปไหนต่อลองดูก็เขียนน่าจะร้านซื้อบอลแน่เลย There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackdaw. Expelliarmus. Incendio. Levioso. Accio. Protego. Incendio. Levioso. Accio. เอาแล้ว
ำไมทุกตัวร้ายมันถึงได้เป็นแมงมุม Incendio. เจออันติเอาหายไปเลย Leviosa. Incendio. Expelliarmus. Levioso. Accio. Expelliarmus. Incendio. Levioso. Accio. Potato. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Accio.อีกอันนึงอยู่ไหนเดือดข้ามไม่ได้เลยไม่ได้หรอ Revelio. อยู่ด้านล่าง I'll need to look around for the symbol. เราวะ1 อัน 2 อัน 3 อันนะเฮียด้านล่างด้วยเดินไปยังไงวะเนี่ยวนก่อนนะจ๊ะใช่เหรอเนี่ยแล้วอ้อมมานี่แน่เลยThat's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. มีคนยืนอยู่ปะเนี่ยอัศวิน I must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is. เดี๋ยวดูช่องเกียร์เต็มตลอดเลยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ใช้แน่นอนอันนี้ดีขึ้นสวมใส่มาทำลายไปนี่ของเก็บไว้ก่อนใช้นี้แต่ว่าทรงแว่นเปลี่ยนดิเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นอันนี้อันนี้ก็ทำลายได้อยู่เปลี่ยนรูปลักษณ์ให้มองไม่เห็นเสื้อผ้าเฟี้ยวกว่าปะอุ้ยเฟี้ยวกว่าทำลายไปก่อนสองชิ้นนี้อันนี้ทำลายไปก่อนโอเคประมาณนี้เฟี้ยวละ Brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? ปกป้องตัวเองจากผู้พิทักษ์บาโล Levioso. Protego. Accio. Incendio. Expelliarmus. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Expelliarmus will disarm you brutes. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Accio. ลืมกดไม่ได้ Incendio. Expelliarmus. บอสอีกแล้วเหรอได้มา Levioso. Accio. ไม่ได้ Expelliarmus. Incendio. เก็บของกันนะนุ่ม
Levioso. Accio. Incendio. มาหนุ่มมาหนุ่ม Levioso. Expelliarmus. Levioso. เปียว Incendio. เปียว Expelliarmus. เปียววู้เปียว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  Levioso. เปียว Accio. แต่ละมีเวทมนต์เริ่มละเริ่มอยากมีเวทมนต์ละ But that's unnerving. What's it? I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. มาอยู่ในประตูนี้เนาะไม่มีอะไรให้เก็บนะได้เลย Where am I? Oh no, the room's starting to flood. วิ่งดิหนุ่ม How am I being protected? What sort of magic is this? I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? กลัวลานกลัวลานเฉยๆนะ Can it be? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. ต้องมาใหม่7คะแนนความสามารถที่มีอยู่เราเอาอะไรดีเอ่ยคาถาแกนกัน
ช้แกนต่อเดี๋ยวแล้วคูดาวอันนี้ใช้โอเคใช้ไปประมาณนี้ออกจากห้องนี้ก็ดีกว่าเรือเรียว I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Why would I need a book? Oh, I need a book. I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book.ของเยอะแยะไปหมดอย่าลัดหัวมือสวยก็อันนี้โอเคยังไม่ต้องสวมใส่ไปหน้านี้น่าจะดีสุดแล้วในตอนนี้22สวยงามหมวกอันเดียวผ้าพันคออันนี้เฟี้ยวสุดเสื้อคลุมอันนี้ก็เฟี้ยวสุดชุดเสื้อผ้า21อันนี้24ชุดนี้เฟี้ยวสุด perfect รายการสิ่งของเคลียร์พรสวรรค์มีกันหนึ่งเอาแกนไม่ครบกันแล้วเนาะเน้นแกนก่อนชุดเกาะสไปเดอร์สเลเยอร์โอ้โหแม่งชื่อโคตรเฟี้ยวเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ฮะครบหมดของท้าทายคอลเลคชั่นเพิ่มชุดมาอ๋อเพิ่มมอนด้วยใช่ปะโอเคชุดมา1ชุดมี2ชุดนี่หว่าอย่างอื่นไม่น่ามีครบหมดไปกันต่อ You need to learn the Pulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. And meet me in my classroom. งั้นเราไปทำตามเวลาก่อนแล้วเนาะไปเฮ้ยเรียนการบิน let's go กูจะได้บินแล้วกูจะได้บินแล้วฉันจะเป็นนักบินโดยใช้ไม้กวาดนะฮะรอยันเช้าไม่นั่งไม่กลับเข้าห้องเลยไม่รู้ห้องอยู่ไหนตอนนี้ Everybody grab a broom and we shall get started. ได้เวลาขี่ไม้กวาดMr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat.
up! Thank you. Now, your turn. Up, you stupid ratty school broom! Up. ทรงพลัง One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. โอเคสังเกตแล้วกราฟิกใน PS5 จะเวอร์กว่ามาก แอบไปดู And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do This'll take some getting care. used to. The brooms are school property. I want them I returned think in I'm getting one the hang of piece. this. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! Hello! Nice day for a flight! Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. และนี่คือหนึ่งในเส้นทางการพมดอันดับหนึ่ง Whoa! Our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Brilliant! Made it! Oh, well done! Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well ทรงผม enough. เดียวกันเลยปะเนี่ย I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. พูดดี Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it! You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And Meowlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett.
That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Looks like he's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. ว่าจะได้ใช้ And จะ where ได้ใช้ have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. ผิดหวัง You're ใน in ตัว this คุณ class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect. But, Professor... Enough. enough Class is finished for the day. enough As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. นี่ไม่อยากชมเฟี้ยวดิเฟี้ยวดิรู้ว่าเฟี้ยว Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. โอเคก็ถ้าเกิดเราควรไปห้องมีดเนาะลองไปห้องมีดปะน่าไปอยู่ไปห้องมีดไปดูร้านไม้กวาดกันสักหน่อยดีกว่าอ๋อนี่ห้องรับที่เราเจอเมื่อกี้ไปที่ห้องมีดฮะอันไหนคือร้านไม้กวาดวะนี่ไงTravel broadens the mind. Library venture. How did you fare? If you're keen for some... spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Ah, new face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. ทั้งหมดดีหมด You said disrupted trade routes caused you to close Spintwitches? Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals were overtaking roads, threatening อาจจะ hamlets. แก๊งเดิมที่โจม I ตีเรา can นะ fly ฮะ safely almost anywhere, but you try flying with an inventory of brooms on your back. อ๋อ No ไม่เกี่ยว easy feat. ไม่น่าเกี่ยว Right then, back to work. If a particular broom takes your fancy, just let me know. just let me know Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. ขอดูหน่อยส่องอยากเห็นไม้กวาดฮะมีดีไซน์ฮะ That item is of the highest quality. ทำไมนี้แพงสุดอ่ะ มันเฟี้ยวสุดงี้เหรอ หรือว่าแบบทุกอันสเปคเท่ากัน That item is of the highest quality. That
item is of the highest quality. ผู้ที่มีอารมณ์รุนแรงปันนี่จะคิดเท่าพวกความมั่นคง อันนี้เน้นมั่นคง That item is of the highest quality. สัมผัสบางเบา อันนี้แดชสวยสุดคิดว่านะ You'll be thrilled with that broom, I promise you. ครูจัดฮะสวยงามได้ละโดนแบบ Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? ใช้ได้เลย Go on. ขอใช้ได้เลย Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you อัปเกร fly. ดได้โอเค What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. I see Thank what I can do. you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure... corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. มีเขตห้ามบินอยู่ เราจะไปบินในเขตที่บินได้ ตรงนี้เขตห้ามบินยัง เอ้ยหยุดละดีไฟแล้วดิน้อง บินโรงเรียนโดนด่าไปเนี่ย ไม่โดนแล้วเนาะแล้วทำไมมันเขียนว่าลงในหลังมาไว้คิดถึงเรเดนเลยผ่านได้แหละน้องก็จะบังคับลงไปบังคับนะมีไฟด้านท้ายแล้วหมดจัด If it isn't Slytherin's newest broom talent. นี่เฟี้ยวเวลาน้อง Hello, Imelda. Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Pfft, ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. นี่รอดูแพ้เหรออาจจะก็ได้ไม่ได้ถึงเรื่องนะ Success. Brilliant.
พลาดโอเคลงมาในระดับปังปังปังสวยงามปังปังปัง Did it? โอ้มีแอบสายมันเร็วแอบสาย Excellent. แน่นอนฮะเสียงเพลงทำโอเคนะ Made it. Brilliant. เวียงโอเคสวยงามชิวปะ I've got this. เกือบมาทีอะเร็วกว่าเกือบมาทีอะลั่นจัด That's not. You must have cheated. Fine. You won. แน่นอน Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. earn my respect Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Wow เพียบเลยงานเกมเยอะแยะ On another adventure, are we? ล่าเหลี่ยมเยอะเหมือนกันนะเช็คเกียร์ที่มีอารมณ์รุนแรงนะฮะทางนั้นเมื่อกี้มีภาพมันคอได้ปะชึบดูไม้กวาดแรกที่ได้จากผู้ขายมาดูจดหมายมีเยอะจัดตอนนี้ความท้าทายฮะสำเร็จงานให้เรามอบหมายยังไม่สำเร็จชุดก่อนละเปิดวันนี้ครับ You're back with something to report, I hope. รายการกลับปรากฏที่ไม่มีชื่อเช็คดิได้อะไรมาเนี่ยเฮ้ยนำสิ่งนี้ไปที่ห้องประสงค์เพื่อเผยคุณสมบัติของมันห้องต้องประสงค์อยู่ไหนวะเนี่ย Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked.
Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to spell. โอ้เควสมันเยอะจังเลยเว้ยจะทดสอบการบินเนียนไม่ได้ถึงอันดับ 1แล้วเนี่ย We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. จะดูสูตรยาให้ด้วยไปส่งของอันนี้ก็โอเคทางนี้ มันอยู่หลังโรงเรียนไปอีกเนี่ยนี่ไงกะอากาศไปเสียจัดแจ้งหลับแป้งเลย โ
ขับเองอันเนี้ยหรือมันไหลเลยแล้วเนี่ยThat Pippin should have been here by now. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Revelio. ไม่น่าใช่หยิบยาแล้วผลในรายการสิ่งของแล้วก็น่าจะต้องดื่มใช่ปะที่ไหนอะแล้วผลที่จะให้ดื่มอะI know what that means. Merlin trial. Revelio. Accio. Levioso. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Revelio.ดื่มยาแล้วหุ่นจังใสอะ Accio. Revelio.แล้วด้านบนหลังคาบ้านมีอะไรเหรอไม่ใช่หลังคาดิบ้านหลังนี้นี่ว่าเข้าไม่ได้แน่เลยนั่นไงว่าแล้วโอเคแล้วดื่มยาล่องหนยังไงProtego. Protego เก่งว่ะรอดได้ด้วยอันใหม่ทิ้งได้เลยเขามีเจอสามที่อันนี้มีของเพิ่มอันหนึ่งเรียบร้อยแล้วต่อไปคือกินยายังไงวะเนี่ยโอเคเควส
ไม่มีไม่ใช่มีหมดลงมาไม่ใช่ How to eat bro How to eat จะให้ดื่มยังไงอันนี้จีไม่เกี่ยวมั้งยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรดีวะปุ่มไหนดีเป็นการกินวะเฮ้ยโอเคทัด GPT จะ It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Ha! Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? ขายอะไรวัตถุดิบมีอยู่แล้วหาได้ทั่วไป Thank you for stopping in. I appreciate it. ไปรอบนี้ว้าบ้างกันนะเราจะต้องไปที่แผนที่ฮอกวอตส์ปะหรืออีกฝั่งเลยเปิดวันที่หันมีใช่ไหมที่ยังมีวาร์ปใกล้ๆอีกอันหนึ่งทำไมวาร์ปวันนี้ได้วะเนี่ยไม่เป็นไรวาร์ปไปวาร์ปมาส่งของไปส่งของมาทำเคยทั่วไปมันไม่มี What are you up to now? มันไม่ม่วนขนาดนั้นเนี่ยไม่รู้ถ้าเรารู้แล้วว่าเกมแฟนตาซีไม่ใช่ทางเนาะ GTA V ไหมน่าจะโดนเส้นอยู่รอบต่อไปน่าจะโดน GTA Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. I delivered the potions to Fatima Lawang. Very good. And did she cause you any trouble? Nothing to worry about. I handled it. Glad to hear it. And thank you again for your help. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. Best of luck with your potions, Mr. Pippin. Do take care. Okay, ต่อไปคือเฟซอะไรต่อดีศาสตราจารย์ช้ำมอบหมายงานอุ้ยอย่างนี้ค่าบีฟ7เลยเหรอใส่ดิ
แต่ลองเป็นรูปลักษณ์ก็เอาเป็นอะไรวะนักเรียนไหมเด็กแข่งลองแบบเวอร์หน่อยอันนี้เวอร์อยู่เอาได้พรสวรรค์อัปเกรด1ความสามารถที่มีอยู่ฮะมาสล็อต2จัดมาแผนที่แล้วก็ไปตามมาร์คอันต่อไปที่เราจะทำคือเช็คเควสอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจำภารกิจกันใช้เดฟุโซโฟกัสโพชั่นแล้วร้านเดิมมันเนี่ยใช่ปะถ้าจะถูกไหมเนี่ย Hello there. In the market for potions, are we? Focus Maxima Idulus A wise decision. Thank you. น่าจะ3อันนี้หรือว่าเขาหมายถึงสูตรยาวะอีก I อัน hope นึง to see you again. Farewell for now. อันแรกคือนะโฟกัสก่อนว้าวกูแปลงร่าง I question anyone teaching this fantasy. We don't need a house elf to do it. ต่อไปคือใช้แม็กซิม่ากับอีดูลัสแม็กซิม่าอยู่ไหนแม็กซิม่าเอดูลัสโอเคอย่างแรกโทษพี่โทษไม่ตั้งใจโอเคกดแทน Excellent. เฮ้ยกลายเป็นหิน There ever been a vampire worth knowing? กลายเป็นหิน help เชี่ยกินยาแปลงร่างกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้แผ่นที่ห้องก่อนฮะแถวนี้มีชีวะไปอยู่ไปเริ่มเข้าใจระบบละจะคิดถึงเล่นเดทอ่ะชอบผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นเกมแบบบู๊ไปเลยมากกว่าอันนี้มันดูแบบดูเวทอ่ะดูแมจิกอ่ะ Magic is not my way that much นะจริงไม่ถึงโดนใจแต่ใช้ได้ฮะค่อยลงไปแต่งตัวแต่ไปจุดเพศแล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยอะไรเปล่าน้องไม่ปั๊มอาจารย์ปุ้งหยานี่ยิ้มอย่านี้นะจ๊ะนักเรียนกินแล้วสดชื่นกินแล้วตายคายแล้วรอดใครบอกไม่รอดก็ต้องมอดไหมพูดอะไรหิวข้าวอยากกินข้าว Assignments coming along. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. Depulso. Concentrate. Do not let your mind wander. Depulso. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the hall. Magic just doesn't build the instructor's books here.
ลองใช้ The Plus ใช่ปะWell done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting. โอเคผลักของผลักศัตรูผลักอะไรอย่างนี้ได้อยู่มีผลักมีดึงมีลอยมีโจมตีเฟี้ยวจัดหรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะอันนี้เคาน์เตอร์เราลองทำสักอันไหมทำRevelio. Accio. อาจารย์ด่าไหมเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆฟาดอันนี้ใส่อาจารย์โอเคต่อไปเควสมีอะไรอีกคาถาเพียบเลยเราไปห้องต้องประสงค์กันดีกว่าหนึ่งในเควสหลักนะฮะแต่เราจะไปลองเควสหลักกันต่อละเจอแฟกปิด103เดินไปกันนะNow you can't imagine how inconvenient travel was before. ว้าไปก็ได้ขี้เกียจเหมือนกันเจอEvery day. I sent a love letter to Imelda Reyes once. ถูกใช่ไหมใช่โถงทางเดินเลยอ่ะ Professor Weasley. Professor Weasley. Somewhere away from prying eyes. แต่เพิ่งสังเกตว่ายาที่เราดึงมาเนี่ยมันสอนโดยคนที่ทำยาแบบยาทั่วไปนะและคาถานั้นนะสอนโดยคนที่ใช้ยาทำยาขู่ถ้าไม่เร็วฆ่าจริงนะ Forgive me, the headmaster stopped me and Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? เราจะ After you, Professor. After you ชอบคำนี้ที่สุดเลยมันบอกดูเนทีฟขึ้นมานิดนึงอ่ะหรือผมคิดไปเองบอกว่าผมบ้านนอกอะไรอ่ะก็ไม่รู้นะแต่ว่ารู้สึกว่าเนทีฟ After you sir After you madam What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. Revelio. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my class on your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away.
จัดอ่ะ Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. เอวานเนสโกอันนี้ใช่ปะแล้วจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนยังไงเนี่ยหรือว่าใช้ชุด2อ่ะไม่เป็นไรเราลองใช้กับแค่นี้ Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? อ๋อแค่ลูกกิ้งเมาส์เองกลับมาใช้อันเดิมต่อน่าจะได้อยู่อันเรามีทั้งหมดกี่อันนะอันนี้4มีอันหนึ่งเชื่อว่าไม่ได้อยู่ในทั้ง2อันนั้นคือไฟใช่ขาดไฟเราต้องบางคนมีไฟนะฮะไฟ4แม่งเลยเดี๋ยวจะ Is that goodness? My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at it. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. สำรวจตัวเอง Dear me. Revelio. Could you keep it down? Some of us are trying to rest. Revelio. Accio. Hope this isn't as precarious as it looks. Revelio. No, not... That's not helpful, you worthless pile of tin! Revelio. บางทีไม่มีอะไรหรอกแค่ว่าสงสัยก็เลยเลวิโอกัน How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Was that a golden stitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Accio. อันนี้คือการเปิดช่องไปต่อปะ Revelio. แถวนี้มีอะไรไม่มีเนาะเข้ามาทำไม Accio. หรือว่าเราต้องเอาขึ้นไปวะก็ปีนข้ามไปใช่ปะอย่างงี้ปะไม่ใช่เหรองงดีวะหรือว่ามาด้านนอกแล้วปีนจากด้านนอกเข้าไป Accio. Repulsor. Accio.
Accio. Depulso. ไม่ใช่อ่ะ Accio. Revelio. มีกล่องปะเราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยถือต้องยกก่อนยกจะได้ปะเนี่ย Levioso. Accio. อ๋อหรือเราต้องยก Levioso. อันนี้ปะเอ๊ะกระโดดขึ้นดิแล้วเราก็กระโดดข้ามไปนู้นไม่ได้อะควรได้นะยังไงวะเนี่ยเชียร์ Accio. งง Levioso. ช่างแล้วกันไม่เอาก็ได้ I hope that house elf can find us in here. ไม่ได้วะค่าใจหรือเราต้องทำลาย Expelliarmus. ฝั่งไหนสูงกว่าฝั่งนี้น่าจะไม่ได้สูงมากน่าจะได้อยู่คิดว่าคิดถูกนะเราแค่ต้องรอนี้ลงมาเอาเข้ากลับไปใหม่พอเข้ากับไปใหม่เสร็จปั๊บเราก็รออะไรอะรอไปยาวโอ้ยเข้าไปปั๊บยกมันลอยเรากระโดดเข้ามานี่ตอนเราออกก็อันนี้ลอยขึ้นเราจะได้กล่องนั้นนี่คิดง่ายๆอันนี้อะไรเนี่ยไม่เห็นผม Accio. Depulso. Accio. Levioso. ลอยก่อนแล้วค่อยว่ากันชึบไม่ได้หรอเฮ้ยมันควรจะได้แล้วพี่ชาย Depulso. อ๋ออันนี้ทำให้ลงได้ด้วย Levioso. มันดูไม่มีทางเข้าทางอื่นเนี่ยก็เลยนึกว่าทางนี้มันต้องได้แล้วAccio. ไม่ใช่เหรอมันควรจะได้นะขาดอะไรวะหรือเสกของให้หายใช่ปะหรือจะบอกเราเดินเข้าไปได้เลยไม่ใช่ Reparo. ไม่ใช่ Lumos. ไม่ใช่ Expelliarmus. ดึงไหมได้ Accio. อ้าวนี่ไงได้ไหมเนี่ยเปิดได้ปะไม่ได้อีกDepulso. Okay, hello. Accio. Depulso.
again. ได้ไหมไอเชี่ยทำตั้งนานช่องเกียร์เพิ่งไม่มีโอ้พระเจ้าท้อเลยว่ะทำลายทุกอย่างอยู่ในสิ่งที่ใส่แม่งเลยมาไม่สนละได้เงินเพิ่มไหมเนี่ยไม่ได้อ๋อของรีเจนเอาไปขายดีกว่าบางอย่างโอเคเข้าใจละขอโทษนะครับแม่งคือทำลายไปซะเพียบเลยอะเสียดายไม่เป็นไรเรียนรู้ละอันนี้แพงอะขายได้อยู่เราเอาของมาขายหนึ่งกว่าจะได้เสียดายYikes! Careful! Huh? ไปนะนู่มาสเตอร์ Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. เสียดายว่าขายของรีเจนไป The room of requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. อย่าลืมเปลี่ยนแว่น Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Perfect. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to... แป๊บนึงนะโอเคลืมเปลี่ยนแว่นเนาะเปลี่ยนแว่นมันเดี๋ยวลืมYou do with the space. Ah! And it seems the room has provided you with a desk of description. Revelio. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing.
One should always understand the effects of anything in which one is clothed. เสื้อคลุมขนสัตว์ Legendary นะฮะลองใส่เลยรู้แล้วเรารู้แล้วใช่ปะนี่3-4เหรอโอ้โหแม่งคอดเฟี้ยวฮะนี่ถ้าก่อนตอนนี้ใช้ได้ของรีเจนมาเนี่ยโอ้โหลั่นจัดอ่ะรีเจน3 อันละสมมุติว่าเราไม่ปิดรูปลักษณ์อะเพิ่มผ้าทั่วไปไม่เอาปิดจะได้ดูแบบสมาร์ทได้อยู่โหดเลยปะ You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class.ผิดโต๊ะพัตติ้งคืออันไหนวะอันนี้ปะที่หมายถึง
กดผิดอีกแล้วทำไมวะหม้ออยู่ไหนเนี่ยนี่อ่ะฟังในหม้อการใช้มากกว่าพวกนี้ Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. ฉลาดเนาะ Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Complete the tasks I've given you and then meet me in my classroom to learn Defender, the severing charm. It's typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. I've more to teach you about transfiguration. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Deke hasn't seen this many plants here before.
Good work. Shall we move on? Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. คาถาใหม่อีกเหรอดัดแปลงแล้วมีขายกันเนี่ยนึกว่าจะแบบอย่างอื่น Just aim your เปลี่ยนสล็อตเป็นสล็อตแต่งห้องเนื้อไหนวะนี่เนาะนี่สล็อตแต่งห้อง any conjured item and perform the altering spell to customize it. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. At the floor or at that balcony while using the altering spell. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience? Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel mysterious and eerie. As if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. นี่เชี่ยมูดนดูแบบโหดจัดๆอ่ะเปลี่ยนได้เลย Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Bin. นี่อีกห้องเหรอ อันนี้คือของเราหมดเลยปะเนี่ย ถ้าใช่กูมีAn even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Use it wisely รับทราบพระเจ้า
นี่แม็กซ์สุดได้แค่นี้เนาะโอเคตรงเป๊ะได้อยู่แต่อยากได้ไฟใหญ่ไฟใหญ่เนี่ยไฟจิ๋วก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้ขยับไม่ได้โอเคOh dear, Deke thinks perhaps you didn't know Deke was near. โอเคดีเดี๋ยวไปคุยด้วยเดี๋ยวมึงเหงา I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. แต่ดิกดูแบบดู nice มากๆอะโอเคเนี่ยโดนใจสุดฮะProtego! This will be more useful when I have something to identify.
เปลี่ยนสียังไงอะอันนี้อะไรวะเนี่ยได้ด้วยเหรอแป๊บมึงนะคือถ้าจะเอาของออกให้ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปกัน
โอเคห้องนี้เหมือนเดิมแต่ว่าห้องนี้เปลี่ยน Protego! I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect.
งามProtego! Oh dear. Deke thinks perhaps you didn't know Deke was near. Protego! Thank you again for delivering those potions to Madame Lown. Save me a Revelio. lot of time and trouble. Accio! I hope to see you again. Farewell for now. Got hit. ชิบหายแล้วไปไหนต่อดีวะนี่
Revelio. Accio. Revelio. Accio. หนังสือร้องหนประมาณนี้ Revelio.โอเคครับ แล้วก็จบไลฟ์อีกรอบแล้วกันได้กี่นาทีละไลฟ์มา2 ชั่วโมง 15 นาทีครับ ถ้าเกิดวันนี้รวมๆไปเยอะอยู่นะ332ป่ะถ้าจะไม่ผิดน่าจะ8แต่เขาดูไม่มีเลย แต่ว่าต้องเบรกกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่าจะกลับมายังไงประมาณนี้ผมว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้สตรีมละวันนี้ไปนั่งลองใช้ Streamlab เชื่อมหลายๆอันให้มันเรียกว่าอะไรอะไปพร้อมๆกันได้อะอาจจะไปทวิตด้วย YouTube ด้วยอะไรอย่างงี้อยากลองแล้วก็อะไรอีกดีจัดด้านหลังจัดไฟเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวผมลองจัดไฟดูว่าจะยังไงประมาณนี้ครับเป็นอันจบกะอะไรวะเรื่องนี้แล้วกันกับไลฟ์รอบนี้รู้สึกว่าอันนี้ติดแล้วมันแปลกๆลองเอาออกอุ๊ยแปลกกว่าเดิมอีกไม่มีอะไรซัพพอร์ตเลยหลังข้อลองดูอย่างเราอันนี้ไม่มีสปอนเราปิดให้หมดโอเคได้อยู่เดี๋ยวจะลองจัดดกน่าจะได้โอเคครับประมาณนี้จบไลฟ์แบบไม่มีอะไรเลยเศร้าแต่ได้อยู่อย่าลืมบันทึกเซฟครับนิดนึงก่อนเรียบร้อยจะหลักห้องมีดโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเซตอัพสตรีมให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันเนาะเอาก็ค่อยๆทำไปจบครับเจอกัน